Hello po, maayong adlaw mga ka-farmers. Nagbisita mi dire sa amuang maisan. Amuang gitan-aw kung pwede na ba siya harveston. Kaso alanganin pa man. Sa ibabaw ra day ko ani guys, nag-video kay mao man ni ang dalan tapos moambog na pud mi. O amo ang nakita nga ang uban di ay medyo green pa nga mo to siya guys sa ilalom ana guys kay kagumahan na siya o naapoy bunga ang kapayas. Lami kay ni siya guys, gulayon ang kapayas or sagulan og native nga manok. Kani libre ra jud ni diri kaning kapayas, wala jud namon igitanom, miturok ra jud ni siya. Tatawa guys, daghan kay siya bunga na aga ni hinog. Lami kay na siya himuon og atsara. Og kani guys lantawa, alanganin pa man siya, medyo naapay green ang dahon gamay. Kani guys, padulong mi ani sa libaong na ni siya guys nga part. Duha mi sa kuang bana ani. Kana medyo hina karon guys kay naabtan man gud ni ulod. Naapoy avocado na mo ang gitanom. Ug kani guys gagmay kaayo og puso ang uban. Pero sige lang, pasalamat lang gyapon sa Ginoo kay maka-harvest pa ta. Makapagaling ta ani na mo yung view dito guys sa ubos paadto ni siya sa sapa. Puro ni kahoy ang palibot ani guys. Hadlo kaayo diri kung pataka lang ka og suhot kay uso baya karon ang banakon. Ay nga na dara paadto na mi ana sa ubos. Pwede po Domingo. Kay ang anak man jud nang mangumata guys no, naay time ba nga dako po tag harvest, usahay igo-igo ra jud pod. Usahay lugi pa sa gasto kay usahay kung naay panahon kami ra mo tanom ani sa akong bana guys, duha ra mi. Pero usahay pod magpatanom pod mi guys, 3 or 4 ka tao among kuhaon. Dali ra man ni mahuman, half day lang man ni nga tanom kani mo ni guys, sapa muna among sapa. Sa unang panahon sapa ra jud amo ang gisaligan maglaba guys. Pero karon ang sapa hugaw naman kaayo, dili man pareha sa unang panahon nga limpyo o kana ang tawa guys, hugaw na kaayo ang sapa. Puno nagsagbot ang palibot. Dire medyo hina ni siya dire nga part guys kay dili kay siya mainitan. Unya sa wala pa pud ni nagbanay, naabtan pud og ulod. Ana day na guys no, basta magtanom ta og Mayo 1 daw hantod pit sa 15 naa daw diha ang maulo daw. Dapat di ay naa daw kay pitsa nga i-target kung magtanom daw ka og mais. Ha? Kung tan-awa gud ninyo guys akong bana miadto siya dapit sa may tunga kay natingala siya na ay nahapay. Ang uban guys nga mga nangatumba sa tunga gipangauna og ilaga na tura kong banaon diha dapit sa yang gitindugan